Цӕгат Ирыстоны 170% фӕфылдӕр халсарты консервты продукци. Ӕнтыстджындӕр куыстуӕттӕй иу Кар-Агро. Фарон компани бацӕттӕ кодта дыууӕ милуан ӕмӕ 500 000 банкӕйӕ фылдӕр. Экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукцимӕ фау ӕрхӕссӕн нӕй. Сӕ авналӕнтӕ та фӕнд кӕнынц фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Бӕлвырддӕр, нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Консервты заводы ӕрдӕгафтид ӕвӕрӕнтӕ зымӕгон дисы никӕй фтауынц, цыма дзы баззад, уый дӕр тагъд аласдзысты. Экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукттӕй конд консервтӕй ӕвӕрӕнтӕ скӕнынц ног азы размӕ. Джитритӕ, томаттӕ, бырц, цывзыйы сыфтӕ, давӕттӕ, лечо ӕмӕ варенытӕ алыгъуызон дыргътӕй. Ӕдӕппӕтӕй 30 алыгъуызон консервы. Караграйы продукци базарады ис цыппар азы дӕргъы. Фарон сцӕттӕ кодтой дыууӕ милуан ӕмӕ 500 000 банкӕйы. В условиях того, что полки супермаркетов для нас освободили импортные производители, это, ну, просто в разы увеличило потребление плодоовощной консервации, фруктовой консервации. Вот. И мы, конечно, очень долго-долго боролись с такими крупными там производителями, как там Хортекс, Бондюэль, и не могли даже близко к ним подойти, к этим гигантам, то сейчас так произошло в мире, что они без нашей помощи взяли просто и ушли. На полочное место пустое не должно быть. Ее заполнил местный производитель. Это крупные игроки Волгоградской области, Кабардино-Балкарии. Ну и Северная Осетия потихоньку подтягивает, ежегодно наращивая объемы производства в этой отрасли. Продукци ӕлхӕнджытӕ ис ӕмӕ сӕйрагдӕр, цӕмӕй фӕлхасгӕнджытӕ йӕ хӕрзхъӕддзинадӕй разы уой. Авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнынӕн куыстуат пайда кӕны паддзахадон ӕххуысӕй. Ацы аз хъӕууон хӕдзарады министрады фӕрцы райстой пастеризатор. Уый руаджы кондады бӕрцыл бафтыд. Такой достаточно для нас был емкий инвестиционный проект, но таким образом мы практически на 80% увеличили объемы производства. Смогли нарастить дополнительные 6,5 тысяч банок в час за счет этого аппарата. Компани Карагро у Цӕгат Ирыстоны консервтӕ чи кӕны, ахӕм ӕртӕ куыстуатӕй иу. Фарон республикӕйы ӕдӕппӕтӕй сцӕттӕ кодтой 5 милуан банкӕйы. Уый ӕндӕр азимӕ абаргӕйӕ у 170% фылдӕр. Уӕвгӕ экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ къабазы хъомыс у фылдӕр. Работали три предприятия. Это в Правобережном районе, Ярафский район и Кировский район. Мощности очень большие. Из-за отсутствия денежных средств и нет под них программы для того, чтобы могли в полную силу задействовать эти предприятия. Хотя сырьевая база, она есть в Осетии. Я даже могу привести пример, что предприятие может перерабатывать до 20 тысяч тонн фруктов, может перерабатывать за сезон. Но на сегодняшний день было проработано около 3500. Ныртӕккӕ у давӕтты рӕстӕг. Ацы аз канд давӕттӕй уӕлдай Караграйы плӕнтты ис цӕхджынты 5 милуан банкӕй бацӕттӕ кӕнын. Брытъиаты Феликс, Тахилты Лидия, Хъоцыты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.